Tapno laing makaalat ti prangkisa met iti Bangged. Sumagmamano at tricycle driver iti sa bali nga ili ti Abra, nagpa-transfer of residency ti Camelec. Detalye ni Bridget Mayo. Ginundawayan dagiti residente iti Bangged ti umunang aldaw ti panagparehistro ken panagpa-validate kas ken ni manang LC Turquesa anasapa anapan. Kung natanong mo sa paon, ma'am, nakarkarumot nga marigatan ka ta doon tumutla ti tao nga pila-pila. So, Itay bigat, nagsasaruno paya si Mangpet dagiti tricycle driver iti sa bali nga ili, kayat dati agpa-transfer iti residency ken parwaren at taga-Bangged dagitoy, tapno makaala ti prangkisa, ngem saan a pinalubusan ti Comelec. Because in the first place, they should apply for registration or transfer in the place where they are actually residing or in the place we call their domicile. Inlawlawag ti BTFRB at ti prangkisa ket pribilehyo nga ititedda kadagiti agpaspasada at taga-Bangged, ngem saan da nga inbaon dagiti saan anaikan nga agpa-transfer dati residensya. Hanmi nga i-require no purpursigi nga agikat da di munisipyo da tapno umay dati Bangged awan di kasi nga agreement. Naigat nga kitkitayan ti Comelec dagiti botante akayat nati agpa-transfer no kwalipikado metlaing dagitoy. Daytoy ngamin tinagbali na problema ti Comelec iti Abra iti naglabas apan nagpaparehistro.